Servisu Saúde Munisípiu Dili, kompostu husi Sentru Saúde, Klínika Privadu no PNTL, inklui ONG sira, halo preparasaun kona-ba kampaña imunizasaun. Preparasaun ba iha kampaña imunizasaun sarampu, rubéola, introdús vasina foun PCV, no distribuisaun vitamina A no albendazol ba labarik sira idade 5 anos ba leten. I husi formasaun ida-ne'e atu fó formasaun ba iha reprezentante sira husi sentru saúde sira, no mós klínika privadu, PNTL sira no NGO sira ne'ebé maka mós atende ba kuidadus primáriu. Objetivu husi treinamentu ida-ne'e ka formasaun ida-ne'e atu bele garante ita-nia pesoál saúde sira atu bele komprende di'ak liután lala'ok implementasaun liuliu ba vasina foun ne'e, sira bele iha koñesimentu ida kle'an atu nune'e hodi bele fó asisténsia vasina ba iha labarik sira ne'ebé maka atu hetan iha implementasaun kampaña ne'e rasik. Husi formasaun ida ohin sei kontinua mós ba iha sentru saúde sira lima iha Dili laran, nafatin mós envolve klínika privadu sira ne'ebé ohin karik la marka prezensa.